Look at this pristine Phuket beach. The sun is shining, the water is perfect, and I am going to rent a jet ski right now. เบนจะเช่าเจ็ตสกีเหรอคะ Chao jet ski. Chao jet ski. It means rent a jet ski. Yes, that guy over there waved at me. I have my cash and my passport ready to hand over as a deposit. หยุดเลยค่ะเบนอย่าให้พาสปอร์ตนะคะ อย่าให้ passport. อย่าให้ passport. It means do not give your passport. Wait, do not give my passport. But how do I leave a deposit? Won't they refuse to rent it to me? ให้เงินมัดจำค่ะเรามีคนรู้จักปลอดภัยกว่าค่ะ ปลอดภัยกว่า ปลอดภัยกว่า. It means safer. It is safer to use someone we know. Oh, look, it is Cha, the reliable local transport guy who saved me from walking across Phuket. สวัสดีครับพร้อมเช่าไหมครับ พร้อมเช่าไหม พร้อมเช่าไหม It means ready to rent. I am very ready. I brought my neon sunglasses and my absolute need for speed. ใจเย็นครับปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน It means safety first. Of course. So, let's talk business. Mally, how do I ask for the price? ถามว่าเท่าไหร่คะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ It means how much. Precha, how much for 1 hour on the cool red jet ski? 1 ชั่วโมง 1,500 บาทครับ 1,500 baht for an hour. That seems fair. Here is my cash. ขอดูพาสปอร์ตหน่อยครับ ขอดู passport. ขอดู passport. It means can I see your passport? Aha. Wait, Mally just told me not to give you my passport. I am onto your tricks. Precha. เบนคะพี่ปรีชาแค่ขอดูค่ะไม่ยึด แค่ขอดูไม่ยึด แค่ขอดูไม่ยึด It means just want to look, not keep. Oh, he just needs to look at it to copy the name for the contract, not to keep it. I understand. ใช่ครับยึดพาสปอร์ตผิดกฎหมายครับ ผิดกฎหมาย ผิดกฎหมาย It means illegal. It is illegal to confiscate it in Thailand. Good to know. Okay, deposit paid. Give me the key. เดี๋ยวก่อนค่ะถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน It means take a photo first. Why? Do I need a cool selfie before my hair gets wet? ไม่ใช่ครับถ่ายรูปรอยขีดข่วน รอยขีดข่วน รอยขีดข่วน It means scratches. Ah, photograph the scratches. Of course. So I don't get blamed for old damage when I return it. ถูกต้องค่ะถ่ายเยอะๆเลย Take a lot of photos. Understood. I will document this jet ski like a highly trained crime scene investigator. ตรงนี้มีรอยครับถ่ายรูปไว้ ตรงนี้มีรอย ตรงนี้มีรอย It means there is a scratch here. Got it. Flash is on, macro lens engaged. Taking a high-resolution picture of this tiny dent on the handle. เบนถ่ายรูปทรายทำไมคะ ถ่ายรูปทราย ถ่ายรูปทราย It means photograph the sand. Because what if someone claims I stole the sand? Molly, I am leaving 0 legal loopholes today. ฝรั่งคนนี้ตลกดีนะ I am not funny. Precha. I am legally protected. Okay, I have exactly 75 photos of the jet ski. Am I clear to launch? ยังค่ะใส่เสื้อชูชีพก่อน เสื้อชูชีพ เสื้อชูชีพ It means life jacket. Right. Do I really need one? I am wearing neon.
I'm already very buoyant. ต้องใส่ครับ กฎหมายบังคับ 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 means the law requires it. Okay. The law requires it. Hand it over. Wow, this is a very tight, bright orange vest. สีส้มปลอดภัยค่ะ คนอื่นจะได้เห็น Orange is safe because other boats can actually see me. Makes total sense. Now, finally, give me the key. ฟังกฎก่อนครับ เห็นธงแดงไหม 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 It means, see the red flag? Yes. I see the red flag down at the end of the beach. It matches my outfit. ธงแดงห้ามลงน้ำเด็ดขาดค่ะ คลื่นแรง ห้ามลงน้ำ ห้ามลงน้ำ It means do not enter the water. Wait, a red flag means absolutely do not enter the water because the waves are dangerous? So my rental is ruined? ตรงนี้ธงเหลืองครับ ขับได้แต่ระวัง ธงเหลือง ธงเหลือง It means yellow flag. Oh, yellow flag here? So I can ride here, but carefully. I can handle carefully. ใช่ค่ะ ขับช้าๆนะคะ ขับช้าๆ ขับช้าๆ It means drive slowly. On a jet ski? That entirely defeats the purpose of this magnificent machine. ถ้าชนจ่ายแพงนะครับ จ่ายแพง จ่ายแพง It means pay a lot. If I crash, I pay a lot. Suddenly, driving slowly sounds like a fantastic, thrilling idea. เก่งมากค่ะ เบนพร้อมแล้ว Thank you, Molly. Precha. I promise to return your jet ski with exactly the same 75 scratches I photographed. ขับให้สนุกนะครับ I will, assuming I can actually breathe in this incredibly tight life jacket. Always take photos first. Guys, subscribe to Thai Talk for more safe travel tips.